mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni nsoni programu yathu ino yakudziwa Baibulo Langa. Tsopano lero tikulowa mu gawo lathu lachiwiri paphunziro lokudza angelo. Pa programu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Angelo Gondwe. Tikumbukire programu imene yamatipatsia ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu, amene pano ayamba kulemba anthu amene angadzafuna zaphunzira nawo Baibulo kwa zaka ziwiri kwa ulere, akhale membala wa mpingo wa Khristu, certificate yake ya form 4, akhale wamuna. Mwina ndinu, mwina ndiyena adziwitseni. Ngati lingakhale ndi funso zokhudza program imene kapena zokhudza school, koza kugwiritsa ntchito nambala iyi 0822766018. Pamene tikulowa mphunziro lathu lachiwiri lokudza angelo, paphunziro lathu loyamba tinaonapo mafunso ena amene tinayathandizana kuyankha kuchokera buku lopatulika. Angelo anachokera kuti, analenga liti, komanso zinthu zina zokudza angelo zimene tinamalizira zimene tiyambe nazonso mphunziro lathu la tsiku lalero, popitirizabe kuona zinthu zina zokudza angelo. Zina zikhala zomwe ziyenera zoona zija, koma tsono mphunziro lathu lachiwiri tingokhala tuzira mbasula ano kwambiri kuti tikathe kuzimvetsetsa bwino. Paphunziro lathu lino lachiwiri tikhalitsa kungoona pa zinthu zina zokudza angelo basi, zimene tizione zinthu zokwana 6 zimene anthu mwina timazidziwa zokudza angelo kapena mwina sitimazidziwa, koma ndi zokudza angelo. Chinthu choyamba chimene tingachione chokudza angelo ndi zimene tinayamba kuziona paphunziro lathu lija, nchokudza kuti angelo ali ndi mphamvu kuposa munthu. Angelo ali ndi mphamvu kuposa munthu. Mwachitsanzo tikaona buku la Daniel chapter chake cha 6 verse yake ya 16 komanso verse yake ya 22, timapeza kuti ngelo anapulumutsa Daniel mdzenje la mikango. Ndipo tikaona pa chapter 6 verse yake ya 22 timapeza kunena kuti anthu atapita kuti akaone mdzenje muja anapeza kuti Daniel aone kuti anakalitu mdzenje momwemo. Komanso sipokhapo tikaonanso buku la Daniel timapezaponso ngelo anapulumutsanso anthu mudzenje koma kapena mu ng'anjo ya moto. Ndiye tikuona kuti angelo amene tiwaphunzirapa ali ndi mphamvu yoposa munthu. Komanso timaona pa buku la Masalimo, buku limene lili la Masalimo chapter yake cha Masalimo 103 verse yake ya 20, timapeza kunena kuti lemekeza Yehova inu angelo ake amphamvu zolimba, akuchita mawu ake, akumvera liwu la mawu ake. Ndakoti lemekeza Yehova inu angelo ake amphamvu zolimba. Ndero angelo ali ndi mphamvu zolimba kapena ali ndi mphamvu kuposa munthu. Taona mphamvu zawo zinaonetsedwa populumutsa Daniel mdzenje la mikango, komanso zake Shadraki, Meshaki ndi Abedenego mu ng'anjo ya moto. Zimene zinachitika, zimene zinali zoposera maganizidwe kapena mphamvu za munthu kuti anakathopanga. Ndiye tikuona ndithu mphamvu zawo. Pa buku la Mateyu chapter 28 verse 1 mpaka verse yake 4 timapeza ponso angelo anachotsa mwala wa pamanda pa Yesu. Mwala umene umatengera asilikali angapo kuti awike komanso auchotse, koma angelo anatha kuchotsa mwala umenewu. Pa 2 Tesalonika chapter 1 verse yake 7 timapeza kuti Yesu akamadzabweranso adzabwera ndi angelo amphamvu, ndi angelo ndi mphamvu za angelo akenso. Pa nthawi zambiri Baibulo limationetsa ndithu kuti angelo ali ndi mphamvu. Zimene tinaonanso buku la Genesis chapter 19 verse 1 mphunziro lathu loyambirira liji, kuti angelo anapangitsa kuti anthu asiye kuona mzinda wa Sodomu ndi Gomora, zimene munthu wamba sangachite. Ndiye tikati tione pa zinthu zina zokudza angelo, tikuona ndithu kuti angelo ali ndi mphamvu kuposa munthu. Chinthu chachiwiri chokudza angelo ndicho kuti angelo ali ndi nzeru kapena amadziwa zambiri kuposa munthu. Chinthu chachiwiri chokudza angelo chokuti angelo ali ndi nzeru kapena amadziwa
zambiri kuposa munthu. Tikaona buku la Daniel chapter 9 verse 21-22 timapeza kuti ngelo anamuza Daniel zoyenera kuchita makamaka pa maloto amene anali nawo kapena masomphenya amene anali nawo. Tikamaona anthu ambiri timaona buku la Genesis ina Yosefe afuna kutanthauzira maloto zinatengera mphamvu ya Mulungu, koma patupeza angelo anapezeka kuti amuthandizira Daniel kuti athe kudziwa zimene iye payekha sanakathe kudziwa. Buku la Chivumbulutso chapter 1 verse 1 timapeza mlembi wa buku limene Yohane pamene buku limeneli zinachoka kwa Mulungu zinadzera mwa ngelo kenako kumuuza Yohane zoyenera kuti alembe. Ngelo amadziwa Yohane asanadziwe, kenako Yohane atadziwa, ngelo atadziwa kale kumuuza munthu. Ndezi kutionetsa ndithu kuti angelo ali ndi nzeru kapena amadziwa zinthu zina zambiri kuposa munthu. Komabe ngakhale zili choncho timati tikaona buku la 1 Petro chapter 1 verse 12 timapezapo chinthu ichi china chimene chimakhalanso chosangalatsa kapena chodabwitsa. Pa 1 Petro chapter 1 verse 12 akunena kuti kwa iwo amene kudavumbulutsidwa kuti sanadzitumikire iwo okha, koma inu ndi zinthu izi zimene zauzidwa kwa inu tsopano mwa iwo amene anakulalikirani uthenga wabwino mwa Mzimu Woyera wotumidwa kuchokera kumwamba. Zinthu izi angelo alakalaka kusuzumiramo. Apa mlembi Petro akunena kuti zinthu zina zimene anthu munazimva kuchokera mwa Mzimu Woyera angelo amalakalaka kusuzumiramo chifukwa samazidziwa. Ndakunena kuti pali zinthu zina zimene munthu zinamufikira zimenenso angelo amalakalaka kuti azidziwe koma sanathe kuzidziwa. Ndipo pamene tikamba kuti angelo inde ali ndi mphamvu, koma pa 1 Petro chapter 1 verse 12 akutionetsera ndithu kuti pali zinthu zina zimene munthu zinamufikira koma angelo amasuzumira kuti alakalaka kusuzumira kuti athe kuzidziwa, koma zinafikira kwa munthu kudzera mwa Mzimu Woyera kufika kwa angelo. Kufika kwa munthu angelo amangolakalaka. Ndoti pamene taona kuti angelo ali ndi mphamvu, taona kuti angelo ali ndi nzeru kapena amadziwa zinthu zambiri, komanso tikuona kuti angelo pali zina zimene ndithu zinaphonya sanazidziwe, analakalaka kuti azidziwe koma sizinatheke kuti zitero. Pa verse yake ya 3 pa verse amene chachitatu chimene tingachione chokhudza angelo, Paulo anafotokozapo pa 1 Akorinto chapter yake ya 13 pa verse yake ya 1. Cholinga chake pa verse imene Paulo samafuna kunena za angelo koma anazinenapo mongodutsira mwina linganene choncho. 1 Akorinto chapter 13 verse yake ya 1 akunena kuti ndingakhale ndilankhula malilime a anthu ndi a angelo koma ndilibe chikondi ndikhala mkuwa woomba kapena nguli yolira. Apa Paulo amafotokoza za kufunikira kwa chikondi osati kupanga zinthu zodabwitsa yona mphatso za Mzimu Woyera. Ndipo fotokoza apa ananena kunena kuti ngakhale nditayankhula chiyankhulo kapena malilime a anthu kuti ndimadziwa kulankhula zinthu zambiri, kulankhula zinthu zambiri chiyankhulo chimene sinaphunzire, kapena olo nditamayankhula chiyankhulo cha angelo koma ngati ndilibe chikondi ndili chabe. Apa Paulo anangodutsiramo koma anatipatsa chithunzithunzi chonena kuti angelo nawonso ali ndi chiyankhulo chawo. Ngakhale sindingathe kukuwuzani kuti amayankhula chani, ngakhale Baibulo silinanene kuti angelo amayankhula chani, koma Paulo anati olo ndakhale nditsoyankhula chiyankhulo cha angelo koma ngati ndilibe chikondi ndili chabe. Tikamaona m'Baibulo timapeza angelo amayankhulana ndi anthu, koma angelo kuti ayankhulane ndi anthu amayankhula chiyankhulo cha anthu kuti amvani, sikuti angelo akamayankhula ndi munthu amayankhula chiyankhulo cha angelo ngati mmene Paulo ayankhula kuti ngakhale munthu kuti ayankhula chiyankhulo cha angelo. Ndeti kuona kuti chinthu chachitatu chokhudza angelo chakuti pali ndithu chiyankhulo cha angelo ngakhale Baibulo kapena inenso sindingathe kudziwa kuti amayankhula chiyankhulo chanji. Koma timaona muzipembedzo zina amanena akulankhula malilime mati azilankhulo za angelo izi. Sindidziwa kuti amazitenga kuti chifukwa Baibulo silinanene ngakhale anangodutsiramo Paulo kukamba za chiyankhulo chawo cha angelo. Chinthu chachifolo chokhudza
angelo ndichonena kuti angelo ali ndi mwayi osankha. Tinaonanso mphunziro lathu lapita lija ndipo apa tikuchionanso angelo ali ndi mwayi osankha. Tinanena kale kuti kukhala ndi mwayi osankha si chinthu chapafupi. Kudziwa kuti ndichite ichi kapena ichayi si chinthu chapafupi. Ndi angelo ali ndi mwayi otha kusankha. Tikaona Yuda 6 komanso pa 2 Petro chapter 2 verse 1 mpaka verse 4 angelo ena anasankha kusamvera Mulungu. Monganso munthu amatha kusankha kumvera kapena kusamvera munthu. Koma ngakhale ali ndi mwayi umene osankha, pa Masalimo 103 verse 20 tinaona kuti angelo amayenera kulemekeza Mulungu. Ngakhale akuyenera kulemekeza Mulungu koma sakakamizidwa. Monganso munthu sakakamizidwa. Ndiye kuti pamene tikuona angelo ina ali ndi mphamvu, ina ali ndi zinthu zonsezi, koma iwowo ali ndi mwayi osankha. Pa Hebrew chapter 2 verse 16 neona ija kunena kuti angelo alibe chikhulupiriro ngati munthu. Ndiye kuti angelo pamene wasankha kusamvera Mulungu adziwe kuti zidzamuvuta kuti asankhenso kubwerera kwa Mulungu. Pamene mbewu ya Abrahamu ili ndi mwayi umenewo. Ndiye kuti tikuona kuti angelo, chinthu chachifolo chokhudza angelo ali ndi mwayi osankha. Osankha zionera kuti achite, osankha chifuniro cha Mulungu kapena osankha kusachita chifuniro cha Mulungu. Chinthu cha namba 5 kapena chachisanu chokhudza angelo ndichonena kuti angelo nawo zinthu zina zimakhudza. Tikakamba kuti zimakhudza, mawu akukhudza ndi madziwa kuti amakhala matanthauzo osiyanasiyana. Koma mawu akukhudza apa tikufuna tiamve motere. Tiyambireke kuti tisamve motere. Monga ngati munthu umanena kuti ndimayenda ndi malaya angawa ndinakhudza chikupa chimene amapenta paja nchipake papake kapenti. Ndoti ngati anene kuti anakhudza chikupa ndoti anachigunda, thupi linagunda. Koma tsopano pamene tikukamba kuti angelo zinthu zina zimakhudza, sizofuna kutanthauza choncho kuti angelo amakhudza chinthu ayi, kapena amagunda chinthu ayi. Koma tikukamba za maganizidwe yawo, mmene amamvera muthupi mwawo kuti zinthu zina. Mwachitsanzo mwina pakakhala kuti pachitika zinthu zovuta, maliro. Anthu pati olo chitsanzo chabwino chimene machipeza Yesu atapeza nzake wapamtima Lazarus kuti wamwalira, atafika pa nyumba paja analira atife zinamukhudza. Olo anthu wapamene paja kuti koma munthu uyu kuti lero koma munthu uyu ankamukonda atoyo chipoti zamukhudza. Buku la Yohane chapter 11 verse 35 and 36 tipezamo zimenezo. Koma apa tikakamba kuti angelo zinthu zina zimakhudza, tifuna kutanthauza mmene Yesu zinamukhudzira, tifuna kutanthauza ino ndine mmene zimatikhudzira tikaona zathu akumana zinthu zina zovuta. Ndi angelonso nawo zinthu zina zimawakhudza. Mwachitsanzo tikaona buku la Yobu chapter chake cha 38, tinaiwerenganso buku la Yobu chapter 38. Yobu chapter 38 verse yake 7 akunena kuti muja nyenyezi za mmawa zinayimba limodzi mokondwera ndi ana onse a Mulungu anafuula ndi chimwemwe. Akunena kuti ana onse a Mulungu komanso nyenyezi zinayimba ndi chimwemwe komanso anafuula ndi chimwemwe. Pamene munthu wafuula ndi chimwemwe ndoti zamukhudza. Nthawi zina anthu timafuula ndi kulira koma anafuula ndi chimwemwe. Kaya ufuula nkulira, kaya ufuula nchimwemwe, koma zimatanthauza kuti zakukhudza ndithu. Ndi akunena kuti ana Mulungu amene ali angelo nawonso anafuula nchimwemwe.
Ndiyo kuti tikuona kuti chinthu choyamba tikati angelo zimakhudza, angelo amatha kusangalala ndithu. Kuti zimene zachitika apazi. Izitu zinthu zayenda bwino izi. Ndiye kuti angelo tikuyamba kuona poyambira pamene paja anasangalala pamene dziko linalengedwa, akuti anasangalala. Sipokhapo pamene angelo anaonetsa kuti amasangalala ayi, kapena pamene anaonetsa kuti zinthu zimakhudza ayi. Tikati tione buku la Luka chapter 15 pa verse yake ya 10. Luka 15 verse 10 akunena kuti chomwecho ndinena kwa inu, kuli chimwemwe pamaso pa angelo a Mulungu chifukwa cha munthu wochimwa mmodzi amene atembenuka mtima. Inu ndine tikalalikira mawu a Mulungu munthu nkutembenuka mtima, akuti angelo amasangalala. Kumakhala chimwemwe. Chifukwa chani kumakhala chimwemwe? Zimawakhudza. Ndiyo pamene munthu wakusochera, angelonso zimawakhudza amadandaula. Pamene munthu wabwerera kwa Mulungu, angelo zimawakhudza amasangalala. Ndiyo tikanena angelo zimawakhudza tikuona ndithu kuti angelo amasangalala. Tikapitiriza kuona chinthu chachiwiri pamene tikamba zokhudzidwa kuti angelo zimawakhudza, tichipeza pa buku la Luka chapter 1 verse yake ya 19 ndi mpaka verse yake ya 20. Pa Luka 1 verse 19 akunena kuti apa timapezapo nkhani ya ngelo amene sanasangalale ndi Zekariya makamaka chifukwa anawuzidwa kuti adzakhala osayankhula pa zimene sanakhulupirire zimene ngelo amamuwuza. Pa verse 19, ndipo ngelo anayankha nati kwa iye, ine ndine Gabriele, woyimirira pamaso pa Mulungu, ndipo ndinatumidwa kwa iwe kudzalankhula nawe ndi kukuwuza iwe uthenga uwu wabwino. Ndipo taona, udzakhala wotonthola ndi osakhoza kulankhula kufikira tsiku limene zidzachitika izi, popeza kuti sunakhulupirire mawu anga amene adzakwaniritsidwa pa nyengo yake. Akuti Zekariya sanakhulupirire mawu amene ngelo Gabriel wamuwuza. Ndipo sanakhulupirire, ngelo zinamukhudza. Zinamukhudza motani? Anakhumudwa. Nyalo popeza wapanga izi, sudzalankhula. Tikuona kuti angelo zimakhudza ndipo nthawi zina angelo kukhudzidwa kwake amakhala akhumudwa. Uyu Zekariya anakhumudwitsa ngelo Gabriel. Ngelo Gabriel anamuwuza kuti sudzayankhula mpaka nakufikira izi zikwaniritsidwe. Ndiye kuti tikuona ndithu angelo amenewa zinthu zimawakhudza chinthu chachiwiri kapena amakhumudwa. Chinthu chachitatu chimene timachiona chokhudza angelo kuti nawonso zinthu zimakhudza timachipeza pa buku la Luka chapter 2 verse 9 ndi verse 10 akunena kuti pa verse 9, ndipo ngelo wa Ambuye anayimirira pa iwo ndi kuwala kwa Ambuye kunawunikira kozungulira ndipo anaopa ndi mantha akulu. Apa tikupeza Yesu abadwa ku Betelehemu, abusa aja ataona ngelo anali ndi mantha, ndipo ataona mantha kuti zinapatsa mantha kwambiri, mantha akulu. Pa verse 10 akunena kuti ndipo ngelo anati kwa iwo, musaope, pakuti onani ndikuwuzani uthenga wabwino wa chikondwerero chachikulu chimene chidzakhala kwa anthu onse. Anthu awa atawawidwa mtima, anthu awa akunena anali ndi mantha, ataopa mantha akulu. Ngelo anafika ngozi kuti musaope, musakhale ndi mantha inu. Ndiye tikuonetsa kuti ngelo amalimbitsa ndithu mtima anthu amene ali ndi mantha. Izi tuzikamba apazi tisazive ngati kuti lero lizili choncho. Foyera kuzota ndiye kuti inde tizoona kuti Mulungu agwiritsa ntchito bwanji angelo kumaphunziro athu akutsogolowa, koma apa tikupeza kuti angelo ali kuthekera komukhazika munthu mtima malo pamene akuoneka kuti waopsedwa, ali ndi mantha pa zinthu zimenezo. Sipokha ayi. Buku la Luka chapter 22 verse yake ya 42 ndi verse yake ya 43 akunena kuti Luka chapter 22 verse 42 ndi verse yake ya 43 akunena kuti nati Atate, mukafuna inu chotsani chikho ichi pa ine, koma sikufuna kwangayi komatu kwanu kuchitike. Yesu akuyankhula izi munda wa Getsemani akuti Atate, ngati kukotheka chotsani chikho ichi pa ine chindipitirire, koma sikufuna kwanga koma kufuna kwa inu. Pa verse yake 43 ndipo anamuonekera iye ngelo wakumwamba nalimbitsa iye. Yesu atayankhula izi kuti Atate, ngati kukotheka chotsani chikho ichi koma sikufuna momwe Mulungu achotse
koma Mulungu anatumiza angelo kumulimbitsa mtima Yesu. Ndeti tikuona ndithu kuti angelo zinthu zimakhudza, akulankhula zinthuso zimenezo, akumulimbitsa Yesu pamene Yesu akuyembekezereka kuti akapachikidwe chifukwa cha machimo athu. Pa buku la Machitidwe chapter 27 verse yake ya 23 ndi verse yake ya 24 akunena kuti, pakuti anayimirira kwa ine usiku wa lero mngelo wa Mulungu amene ndine wake, amenenso ndimtumikira, nanena, usaope Paulo. Apa ina Paulo ali pa ulendo wawo kuyembekezera akafike ku Italy kumene ku Rome kuti akazengedwe ngati olakwa kapena losalakwa. Ali pa ulendo pawo mngelo wa Mulungu anayimira pa iye kumuwuza kuti usaope Paulo, usaope. Ndeti tikupeza kuti angelo zimakhudza ndithu, amalimbitsa mtima kwa osweka mtima, chinthu chachitatu pamene angelo zimakhudza. Chinanso chimene timaona pa angelonso amakhala ndi chidwi chofuna kudziwa zina. Angelo amakhala ndi chidwi chofuna kudziwa zinthu zina. Tikati tione pa buku la 1 Petro chapter chake cha 1 pa verse yake ya 12 akunena kuti, kwa iwo amene kudavumbulutsidwa kuti sanadzitumikire iwo okha, koma inu ndi zinthu izi zimene zauzidwa kwa inu tsopano mwa iwo amene anakulalikira uthenga wabwino mwa Mzimu Woyera wotumidwa kuchokera kumwamba. Zinthu izi angelo alakalaka kusuzumiramo. Tikupezanso chinthu ine chokhudza angelo kuti zimakhudza, ifo angelo amakhalanso ndi chidwi chofuna kudziwa zinthu zina. Nchifukwa kuti angelo amasuzumira kuti aone kuti kodi anthuwa Mzimu Woyera ukuwawuza zotani. Angelo amakhala ndi chidwi chimenecho. Zimakhudza ndithu pokhala pali zinthu zina zimene munthunso mwina zimatikhudza tikaona anthu mwina ayitanira pambali akuyankhulana apisa nthumba akupatsana kenako kodi anthu amene wapatsana chani. Umakhala ndi chidwi ndithu. Ndakuti angelonso nonso amakhala ndi chidwi kuona Mzimu Woyera kupereka zinthu kwa munthu, ngelo amakhala ndi muli chani imene muli zotani. Ndiye tikuona ndithu kuti chinthu cha namba 5 imene timachiona nchonena kuti angelo nawo zinthu zina zimakhudza. Ndiye taona amatosangalala, amakhumudwa, amalimbitsa mtima kwa osweka, komanso amakhala ndi chidwi chofuna kudziwa kapena kuona zinthu zina. Chinthu cha namba 6 pa zinthu zokhudza angelo ndi chimene timachipeza pa buku la Luka chapter 20 verse 35 ndi verse yake ya 36 imene amanena kuti angelo safa. Verse 35, koma iwo akuyesedwa oyera kufikira dziko lijalo ndi kuuka kwa akufa sakwatira kapena kukwatiwa, pakuti sangathe kufanso nthawi zonse, pakuti afanana ndi angelo. Angelo safa. Inu ndine tidzafa, koma angelo safa. Ndiye kuti tikuona ndithu kuti pali zinthu zina zimene angelo kapena ziti zokhudza angelo zimene nozidziwa. Taonapo zinthu 6. Choyamba, angelo safa. Angelo zinthu zina zimakhudza, komanso taonapo kunoti ali ndi mwayi osankha, komanso pali chiyankhulo cha angelo, komanso ali ndi nzeru, komanso ali ndi mphamvu kuposa munthu. Phunziro lathu lachiwiri timafuna tione pa zinthu zimenezo, zinthu zokhudza angelo, ndipo taona zinthu 6 zokhudza angelo. Mwina tiko zokhala ndi funso kapena ndimanga zokhudza programu imeneyi, kapena zokhudza zijananena kuti mwina tofuna dzaphunzira mawu a Mulungu kwa zaka ziwiri ku skulu ya Langa, School Biblical Studies, amene amatipatsira programu imeneyi. Namba imene ingagwiritse ntchito ndi 0822766018. Komanso mukuzopeza mavidiyo athu, mwina kuteka mungomvera chabe, koma mukuzopeza mavidiyo athu pa page yathu ya pa YouTube, mungoyang'ana Lilongwe School Biblical Studies, muwapeza mavidiyo amenewo. Komanso mukuzofuna kuti mumvere maaudio pa nthawi yanu, namba imene taperekayi igwiritseni ntchito, titha kutumizirani pa WhatsApp, mutha kumvera maprogramu amenewa. Komanso maprogramu ena amene alipo, pali kudziwa Baibulo langa, pali kwalembedwa, komanso pali maprogramu ena ambiri amene inu mungathe
kuwatsatira kuti akuthandizeni kudziwa baibulo lanu moyenera. Kufikiranso nthawi ina munali nine malo anu Angelo Gondwe, tikumbukire program imene amatipatsira ndalongo School Biblical Studies. Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona